avería complicada, de las que os gusta a vosotros. Vamos a salir a carretera, porque lo que hace este coche es una locura. El coche, saliendo a carretera, en segunda va como un tiro, pero ahora metes tercera y se pee totalmente. Empieza a echar mucho humo negro, empieza a sonar mal y va como el culo. Vamos y lo vemos, yo os enseño. Yo voy a enseñar cómo buscar la solución. La matrícula, ahí, Después me regañan. Después te regañan la matrícula. Vamos. Aquí, lo primero, contaros. Tenemos puesto aquí un Metivac. Bueno, Metivac, o bomba de vacío, manual, tiene muchos nombres. Esto tiene dos funciones. Una de ellas tiene la función que tú le das aquí y generas vacío o presión, depende de la posición que esto se coloque, ¿vale? Eso para hacer pruebas. Pero en este caso no quiero meter vacío ni nada. Yo lo único que lo uso como reloj, como manómetro, ¿vale? Entonces yo arranco y vamos a ver el vacío. Arrancamos, tiene que llegar a menos 0,5, ¿vale? Bares, que son 500 milibares en negativo, ¿vale? Porque es vacío. Esto es lo que controla, que no lo he dicho, la posición del turbo, la geometría del turbo, ¿vale? Pues entonces, cuando está fallando, vamos a ver el vacío que tiene. Y vamos a hacer ahora una prueba. Cógelo. Que cuando esté, yo quiero ver, puede llegar incluso hasta menos 600 o algunos menos 700 milibares, que sería aquí menos 0,6 o menos 0,7. Lo normal es 0,5, entre 0,5 y 0,7 es negativo. Vale, pues el cinturón, Rolito, pues te regañan. Hostia, el Raulito pilla por todos lados. Venga. Vaya a ver. El coche en segunda va como un tiro, pero cuando metes tercera no corre nada, empieza a echar humo y a sonar el motor mal, pero lo vamos a hacer un truco para comprobar de dónde viene el fallo. Ya digo vosotros de dónde vendrá el fallo, amigos. Viendo, con todo lo que os he contado, ya podéis tener una idea más o menos de dónde puede venir el problema. Vale, pues en primera va como un tiro, en segunda va como un tiro, que patinete, ¿vale? Está lloviendo, bueno, ha llovido un poco, a ver si no nos afarriamos. En segunda que tiene un tirón muy grande. Ahora, vamos a meter tercera y a ver si desde ahí soy capaz de escucharlo, bueno, en el humo. Ahora el espejo, ¿cómo puedo enfocar para atrás para que se vea el humo? O por el lado, ¿no? A lo mejor. Yo, eso tiene siempre vía. No, hombre, pues lo estamos grabando. Y no se puede. Tiene siempre vía. Una mujer. Oh. Pues la matrícula se quedó grabada. No tiene dirección prohibida. He sido bueno, he sido bueno. Mira un poco ahí, que está prohibido. Que está prohibido, amigo. Por si después dicen que hacemos los vídeos preparados. Oh. Vamos a ver, venga, segunda, como un tiro. Metemos tercera y aquí podéis ver también el vacío cómo trabaja. Metemos tercera. Ahora va como un tiro, ¿vale? A veces va bien y otras veces va mal, ¿vale? Falla bastantes veces, ¿vale? Vamos a probar otra vez. Dejamos que quede de vuelta. Piso otra vez. Ahí voy a tope. Ya está el humo. ¿Lo veis? Este humo echa mucho humo. No sé si lo veis. Y suena mal el motor. Y verá. Ahí está. Y se le ha quitado todo el humo. Se le quita todo el humo, corre y ya suena bien. Amigo, ¿esto cómo es? Pues yo creo que ya sé por dónde pueden venir los tiros. ¿Vosotros qué creéis, amigo? ¿Y tú, Rolito, lo sabes? Yo se lo voy a dejar a los seguidores. Pues, amigos, escribid en los comentarios a ver qué creéis que puede ser. Porque es una cosa curiosa. Y ya os puedo decir, viendo lo que he visto, de caudalímetro no creo que sea. De sensor de presión tampoco. De la electroválvula podría ser, pero creo que tampoco. Ya la has quitado, ¿eh? Se nota. Cuando le quita el vacío se nota que corre más. Pues dejad en comentarios que yo creo que sé lo que tiene. Bueno, pues amigos, vamos a seguir. Hasta luego.